Even if you go and look for another woman and you give me that excuse, pe abikeco but pe iwaca. Don't. Pe ba dok awaci? Aa, pe iwaca. In omyero ipo megi nyiki? It's okay. Really? Susan, Susan, what is the main issues ma weko in cwinyi cwer to the extent ma itamo ni myero idi pala i buta pien ni an awacci ni abikelo nyiki? That is nonsense. Eni yugi. Give you time Aha. to correct yourself, To improve. maybe to improve ki nga gini. Exactly. So ka dong i failing, Aha. ci dong bene pe awacci ni abimedo Ah, nyiki. pe iwaca. In omyero ipo apoya ni amedo nyiki. Ah, pe iwaca. Okay. That thing hurts. Pien in iwaca, An ikwanyo pala adiye i buti dyewor. Iwinyo ma ipa kwer, pe atye kwero reasons in. Par bene ni an koma il mukato kare ya. Kewiny. Apwoyo tutwale Judy Tammy Ber Television i kit me kare ducu. Man studio me Vibe Records ma tye i Gulu City uh, under Tammy Ber Television onyo Tammy Ber Media Group. Watye ka waco bot in ni watye ki jami mapol madwong tutwal ma wamiyo bot in. Me acel, studio me Vibe Records watye ki producers mabeco adada ma gimiyo iri option me acel me neno ni ka iwero wer ocakke aryo inongo bonus acel i wel ma nongo tye maber tutwal nyo i kit ma jabani nongo tye cwako kwede. Me aryo, lutino ma nongo gitye ka mito pwonyo production, botwa kany wapwonyo production i yo mapol. Me acel waneno lok kom video shooting and then lok me timo graphic nyo art work ki dong bene waneno lok kom audio production ma nongo lupwonye gimiyo ngec bot lutino wek gunge i kit me gwelo tum maber tutwal i kare man. Dong en ki kin kare eni bene watye ka mino offer bot luwer mapol me kumalo me lobo Uganda ni obin wek warib cing kacel nyo wa partnering kacel kwedwu wek muziki wi okat maber tutwal. Medo i kom enoni bene ka in iyubo werni ki kany kicito ki mastering ki Kampala bot producer ma giboro abora ni producer Atubs. Producer Atubs en tye i kin producer ma gingene mabeco tutwal i kit me mastering sound ma tye quality. Nyinga Wilfred Kaffi kacel ki Susan Diamond. Apwoyo, itye nining? Tye maber Kaffi. Ber. Now, tin wan myero wanen lok mo ma pire tek ma pe gudde. Uh, yam con, uh, bene wa i kin nini pud timme. Uh, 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 co ma gibedo ki mon aryo cito kwede malo pud tye bene. Uh, jo mukene yam con gibedo ki mon aryo, adek, angwen, abic bene. Lakodi mon eno ma gibedo kwede angwen, abic, mukene wa apar. By the way, abedo, anongo muzee mo ma awinyo obedo ki mon apar. Meno tung piny, tung i Amuro kuca. Uh, but i kin nini bedo ki mon aryo tye. But wamito neno i kin nini kadi bed ni rate me bedo ki mon aryo dong gire odok piny manonok, ento pud tye. But wamito neno i angle moni ma ni pore mono ni An ka tin amito medo nyeki oko tin Susan. Inongo calo ka awacci oko ni Susan tin an adugo gang otyeno watye ki lok kong wabed piny kacokke ci wabedo piny awaco ni Susan an ba an amari amari matek bene mukato kakare o ma inenona ki itamma atamo ni omyero amed nyeki ci dong atamo ni apo wii wek pe dok oture atura nino ma lacen ka in gwok inongo ni nyeki dok tye woko ci koni gwok okel woo ki telegi ni ci atamo ni amiyi ngec in ibiwinyo nining? Apo wii kadi pe apo wii nyo ka apo i wii bedo ber kadi ka pe apo i wii kono nongo. Pwoyo, pwoyo, pwoyo tutwal. Ingeyo, amiyo adwok lapeny boti ni, itamo ni tyen lok ma romo angwen ango muweko laco ma nongo tye ki dako romo kato woko medo dako i kom dako ma tye kwede? Tyen lok ma weko laco medo dako ma romo angwen, me acel, kaka. Kaka. Kaka ma in ia iye, watye ki jami ma lubo dano. Ma i kaka mo nongo gungiyo ki lok me yweko mon. Inongo ni i dog ganggi kwarne obedo ki mon adek, mon angwen. And pe binongo i dog gange ngeto mo ma obukanyo cwiny me bedo ki dako acel obedo pe. So those things follow up. Lubo i lubi weko in ibedo me acel. Me aryo, i kit me gwoko actually yam con gibedo ki mon mapol pien gimito ginya lutino obed madwong pien yam con onongo lutino aye giwaco ni lonyo Mono nyo yam gwen ma con. pien yeah. So bed nongo i kin nini pud carry forward ka inen ngat ma tye ka medo dako nongo tye ka medo lutino obed adwong neno we. Me adek service tye niang we nongo kato kene nongo nongo tok. pe bedo i yo moni kite en mito kwede-ni, ci dong tamo ni, 'Wek pe dok ayel dako-ni tutwal, myero anong ngat mo ma waromo poko cavici. Cavici iye pol. Ma mukene tye ma, co mukene tye ma waket ni wabedo ki laco mo ni tiyo matek pul, tiyo matek, puro pur mo ma balo wiyo. Ento ka obino i lok me tedo kwon me acel cawa, Ineno we? Pien ka laco oa i poto, otiyo matek, tye ka timing up ni abidok gang ca abiro nyo gwok ca aboro me a ki i poto myero anong kwon oceko. But nongo dako-ni pud obedo mot nyo gwok pud tye ka timo gin moni. And gin ma weko laco wiye kobo oko, en tye i area ma an awacci gini, ka inen ca me kelo kwon, galeko, nge ni dong ka kenyo wiye obicako tamo gin mapat. Ki dong service mukene en man mere en i kit me daily kwo ki nga gini, nyo let me say ni kit me ribo dwel. Pien co mukene tye ma Lubanga oketo dul komgi nyo oketo komgi gitye ki gitye ki gubu madwong ma nongo service nongo myero obed muromo. And ka inongo dako ma nongo pe romo miyi service muromo ci dong inongo ni ah to make it fair pien pe aromo yelo dakona nongo bene woro dakone wek myero apoko. So ka anongo nyike at least I can divide ti neno we so those no o angwen ko Angwen. eh Well, wacako i me acel. Ah, lok akaka ni, en wacce ni en imiyo. En imiyo, en ikwanyo pien ni, en imiyo kori ya listen, en imiyo. This thing is just, ka iketo en dong kiti, in piri keni kiti, nyo gwok wun iworo kene en lubo kor woro. En kit kaka pe kit woro ko. Winy. Eni miyo. Because Kathy, you can make up your mind to break that oath me bedo ki dako acel. Ane pe bito. No, no, me onongo ngat atir Lubanga. Me neno aryo weng o. Me neno aryo weng o. Me neno aryo? Ne mito nyayo lutino bedo adwong do. Dok anyayo lutino ni ki kit piny ma dong tye kombeddi kare eni dong. Eh. With the situation, the cost of living. Yes. Me neno adek weng o. By the way, me namba aryo ni inge ni tye jo mukene tye ma gitye ma gubedo no Kerogi tye mabup ma pe giparo lok i school fees gi nga ngeni. Ba inge ni tye. En nongo gimito lutino madwong. Wane namba adek. Me adek, nongo lok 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 service. Service ma nongo in terms of tedo kwon gi miyo dek obed tye i cawa mupore. An ki itedo late an bene nongo kare okene wek ati ki leb bene nongo ica nongo pe iyubo lengo. Bedo maber, gang pe tye maleng, dek bene ka obino bino kwa. Those are things ma weko laco wiye kobo. Okay, ki dong me angwen. Me angwen lok service man the main service ki nga Fine, ni. apwoyo. Naro wa. Now, uh, Kathy ki jo ma tye ka nenowa, pola kare to me as Susan Diamond, uh, ka inen laco ma bino medo dako i kom dako onyo medo dako i kom mon ma tye kwede, uh, in twon cac madit ki bot dako ma tye i ot-ti. Hmm? So ka wacci ni atimo bal? Winy. Eni cac me namba acel. Now. Acu ka an awacci ni acel. Okay, winy kong. You really have a woman. Pud eka cito akelo dako medo i kom dako. Eni me namba acel, itye cayo dako me otti. Pe amito akwer reasons me kati kwede ni, but me namba acel ingolo, eni miyo. Because you can, eni dong keken eni dong kiti. In iromo moko tam you can choose to be different. Kafe you can be with one woman, you Ineno we? build that woman. Acu winy kong, wek angol me Build dog that woman. An aromo moko tam me bedo ki dako acel, but koma ni ka ilo matek Kay winy mukato kong, kakare o. winy kong, winy. Watimo nining? Kay winy. Iwinyo wai pa kwer, pa tye kwer reasons. Pa bene an koma il Kay mukato winy kakare ya, ya. kay winy. Abene ni ange ni an koma il mukato kare o. The thing is, eh, sit me down, lok keda, nen ba madam, in anongo service ma itye miya pe romo. Eh? Anongo dek med pe tye on time. In wek ica. I area moni eni kuman Yes. kumani. Sit me down ki woro. Pe wadongo kacel. I grew up from a different background wa Yes. in weng. So miya kare, let me see if I can adjust. Huh? But ka dong lok ka service can Winy. in dong keroni pe romo pe dong Winya. pe romo ile to that magnitude Ke moni. winy, awe miya kare, ka inongo pe aromo, even if you go and look for another woman and you give me that excuse, pe abikeco, but pe iwaca. Don't. Pe dok awaci? Aa, pe iwaca. In dong myero ipo me ki nyiki. It's okay. So an ange ni this man told me ni. An kerona kakany pe ile maber ki nga nga Could be that could be the reason. But in pe iciti amono ka ka nongo dako ka imedo nyeka ma pe pe iloko keda. You didn't give me time. Pe iwaca atin ki diki kel dako mukene. That is. That is So, bullshit. ka, ka, ka waco ka ma gorone tye iye o, Give me wa- time. wabed piny wanywako bene. Wanywaki. I give you time Aha. to correct yourself, To improve. maybe to improve ki nga gini. Exactly. So, ka dong i failing, Aha. ci dong bene pa weche ni abe medo Ah, nyeke. pe waca. In dong myero ipo apoya ni amedo nyeko. Ah, pe waca. Okay. That thing hurts. Pien in iwaca, an ikwanyo pala adiye i buti. Dyewor. Ah, So, in ibidiyo pala. Hurts, eh? Kiniga dako mo timo gin mo keken. Don't tell me. Let me just face the reality. Pola kare wa ki co ni, I remember I had a program But, but, but on Susan. one of the radios ma uh, I had a program ma ki neno en kit mon ki co. And then awaco ki co pola kare ni mono don't bring a woman to be a solution to the woman ma tye gangi. Susan. Laco stupid te ni mono akelo dako ni wek otweny wi wi akelo dako wek otweny Susan. nyeki wek otweny wiye. Really? Susan, Susan, what is the main issues ma weko in cwinyi cwer to the extent ma itamo ni myero idi pala i buta pien ni an awacci ni abikelo nyeki? That is nonsense. Eni yugi. That wasn't the agreement in the first place. Eni pe yugi. Ineno Awacci we? dong gin omyero An itim atye ka mo. nyuto iri woro Listen, by pe weciko. akwero. Eni in naka itye Ah, nongo ah, ni eni pe awaca. Come and tell me my weaknesses, give me time to improve. Ka bene iwaco atir diki bene ikato ngi ni tye ki loki ni con. Eni ngi dok wa ikato dok ki ipanya mapat. Omyero dong pe awaci mere kulu. Ah ah. In dong ipo mere ki nyiki. En loko mo bedo pe iye. Ah ah. Wek pape Ma kun in ipo ki nyiki nongo myero obed rac full ma ki ma ma loyo ma kipo i wiyo. No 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 no. Actually dong pe apo i wi man awaci awaca. I don't want to know it. Any church don't. An pe acayi ba. Pien ni Lok ma tye in myero inge ni abitimo komi an pe acayo in. An abitimo Amaro komi in, o. awori, a- aketo value moni i Winy komi wek kafi. anongo ni wabed abeda piny ka waloko i lok ka medo nyeki. An ageno ni in nongo abitimo komi o ma in nong lite moni. Nongo laco ni mere pe romo timo komi eh. No in dok ibingeyo ce ni ta abik lalek ni atye bino goli. Ka nino mo waloko lok eni, An dong ko aneno ni myero pe aput gang. Pien inge ni your body reaction muti ki nga ma nyuto ni in pe ijolo lokki. Ci kuman Kathy, ada ni me tye mo cwiny dano inen ba it's unpredictable and pola kare aneno dano timo bal eni it's not because somebody plan kiniga i yo maber me kelo loki ket dako piny wacci dako ogone moni ni if she can improve fine because to me I feel ni mono ki dong piny ma bale eni Kelo dako nyo meto mon is not a solution. I know of a man, wiya po ni mon abedo ka hosting mo, owaca ni mon aco mo tye ki tye ki mon apar. Yes. Mon apar ni cokon tye acel. E ot buto tye papat, luot cokon tye dyere. Dano giteno kene kenyo. Nino mo dako me namba aboro oa, myero okok me to. Okok kun pud dong gimoro bongwen-ni, kok wek ce gamo can okelo. Pire tek we. Pire I tek. don't know how people look at it. Of course But no pire this tek. thing differs from one person to the other, like how you personally take it. Ineno we. Tye jo mukene will tell you ni an babana gire fine obedo ki mon madwong but an I don't want to, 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 to do that. Eni no ne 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 ngolo that lawala eno ni that cycle no you have ready toro ne yes ento wan wamito neno because gine tye time ma co mapol pud gitye medo Ingeyo ma mon ka aneni, aneno ni mon abic i komi. Ineno mon abic i koma? Aneno mon abic i Okay, komi. eh. So an amito neno bedo the perspective because watye neno kobedi cani ni poyo wic onongo twero bedo ber. No, it's Pien not. atamo ni I nongo think I've wanyuto given you woro. the clue already as a woman. Of course the clue yani is okay but Ingeyo ni en en oweko kobedo caa ni co mukene gitye ka cheating woko. But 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 if if a man tye ka cheating in woko ki laco mukelo nyikio ma dong pe ka cheating in woko. Mene ma dok nongo romo bedo ber. Kiweko awacci kong ni, nyo wek apenyi ni mono, ka an abino awacci ni an abiwekio, an anongo calo wan ki lipwony romo bedo, I feel like I should leave you for another man, how would you feel? Meno ka en iwacca ko ma ikelo tyen lokke ko maleng ma an aniango bene maber, of course en oloko ma keken pe iye. You can go. You can go. Now, we know. Omyero bene obed rom aroma ni an ka weni amito medo nyeki, in bene myero ipe keci. That makes no sense. Kino myero a a. Ci ma nyeri ni omega ni bene, No, nigi ni myero bene a doesn't make no a. sense. Ci myero pe A a aye bene. no myero a. Angeyo. Now, if mega ni become something ma no. pire pe tek onyo bedo lok atata ci nongo migi ni bene obidwogo lok atata. Nongo myero an Nongo in bene aa. whether iwacca reason ma tye concrete ni in myero weka you want to go for another man So in nongo ingeyo in ni myero there pe are some a. reasons which there are some reasons are concrete we ingeyo ni wa pigi tek Of be. course mega ni bene nongo pire tek do medo nyeke bene pire tek. Listen, ka ibiketo dako nini ba an dong awaco eni. An pe amito in ia icit kwene ento amito nyiki obed tye. The matter of fact ni apo i wii amiyi wek ingeyo. I'll make sure I An amito in inge pien ka ature atura bene rac. Any church. That's the truth. An pe acei. O i kare in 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 this in this uh century gin yeny otime i kare pa kwariwa yeny con-ni ma onongo inongo ni woro tye i kin dano like ka laco mito kelo dako it is okay romo kelo Pingo pe owek be obed Ati it's kan okay wa i kin nini? Winy i kare dong ba Kede tim ngo Gen Z ya? Kede tim ngo? It will never No, be okay. Susan ke ruc lok ka Gen Listen, Z ko ngo gini. winja, It's winy, okay. Pud Safi, still you winy. can carry that forward of Yang it's con okay. oduk ki nga nga gini peke no dano tero me waci ni ake neko dano is an issue but right now someone can do nge romo timo gin mo keken and the person will walk away. Eni nongo ngere eni nongo ngere eni wiye obale abala aye. Ngere eni tye ki trauma. Kono Neno waket we. waket dong ngere tye ka jiji. I know Ngere kono eni tye ka wangin. jiji marac. But winy. Because ngat a pe ka jiji in you take it easy. Well, wek watam ma megi mono i comment section ma megwa gin me tinenowa. Itamo ni pore mono ki laco ka myero omedo anyiki onyo myero omed dako mukene kun dako bino po wi in dako ma itye i ot? Ki tung boti nongo does it really make sense? An gira amito poyo wii in ma itye ka lubo wa ni ka inen gik nino mo an aketo i ot dok I feel like to medo nyiki-o. Anongo ni nongo myero an apo wii, pien ka pe apo i wii, nongo acai, ento ka apo i wii, nongo awori. That is. Ci kuman, in laco ma imito mere medo dako i kom dako ma tye kwede i ot, wek in ibed maber, ibed makwo pud dok ibed ki kare mono me enjoy dakoni enoni, imedde kwede nyo moni enoni, pe ipo wi dako ma gang. Cet mere. In fact kel dong kit wa ki ic not to be okay. Ento ka in ibino iketo piny you have the audacity son of man to put Manyette me dong down and tell kara me ni I want to bring gin dong kelo wiwa i niang ni mon Mon pe mito ada? pe mito ada. No, Mon there pe are maro some lok there are some ada. ada mukene ma it is someone that saying to their face ni mono why you in this in the first place though you're not supposed to be here. Like tye wa ni mo in myero pe ibed kany kony ningo like your time has expired. Jal gine kelo kiniga bene. Dako mo neko Ingeyo ada. ingeyo ka I'm laco telling mo you. owaci kumeno oneno weakness yo ya nongo goro ni tye En anoni weakness eni kay you are just waca wasting ya. your time. Akai waca So ni you are nen just ba. wasting time here. You Tell me myero ni ia mere wek awor. Winjo, that's why weny ni mono in i church put me down tell my weaknesses for we are time and again and then I'll be like laco ni bene abedo complain it could be ni gin atye timone ni it's not like I can't really improve so even if ikelo nyika I don't think to me it will be it will be a crime but man eni ma ipwodo meno itara pien in dong komi il wewe yeah. An koma il amito medo keny. Keno obedo aryo wek kwon ocek oko mapol kany kwon kany kwon ineno we so pire tek ni myero apo wii ni an amito medo keno so in myero ipe keci ye amed keno pien nongo anyuto woro i komi Ka in kit ma itye kene ni in pe imaro tero mwaka pyerabic mukene kadi cengi no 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 awibigi nongo moro oneki o. Pien in if you have the audacity me kelo nyo pa galo moni piny me waco ni mono in ba amito keto nyiki in wa yeke do atidi. Watye ka kany i teme ber television i mit i yub man me kit mon ki co i lok me medo keno po wi dako ka dako ma niange tye ka dako ma niange pe anongo calo wai ni in imed medo keno but keno myero kimed. Gin atye ni keno myero kimed. Tye kuman, wod ma, ka imito medo dako, tyet mere itim timmi-ni ci dong ka inen dong okel wer ni ikel gang ci ikel gang wek dako ma gang opo apoya because the moment icito ka poyo wi dako moni ni an amito kelo nyiki ibedo pe weng. Opwoyo.